Hello. Mama. Ke nna Sylvester. Ne ke re ka go bolela ke tlhoka tšhelete. A gona kgale ke sa dijo tse di shapo. So ne go go nthusa go romella something sa go reka dijo. Ka safara mo jarateng. Setse ke lo sitse le mmele. Ha? Mama tlo go tsama for granted. Ke botsa ke le serious. Ka itse ke motho le dijo ma fa ke serious. Ha? Mama wa itse ke ngwana go sontse le matsapo go le tse tso di etsang. O tsile fela mo jarato sa bua go ya ka. Le no yana ke itse go ko kae. O ntlogetse ke le one mo jarateng ka sokola. A ke gane mara ke letse plan o ke kgone go dira something sa go ja mo jarateng. Mama. Ya safara mo jarateng. Romela se le gone o ka kgona se romela ge. At least o fela nka reka something sa go ja mo ntlong. Go le tsa ntho tso di etsang mama. Ntse le serious o bue le gae. O bue le gae. Ma? Oh, sharp. Sama yo ke hey a tuka ga wena go ga le go no tutsa mo le go tsantsi hey mo tshola soma go go tsama mo jarateng le sa go batla ga le go bona go tshola ga matata ke bo Hey, kwetsa hala, faka. Oh, le khona go bulo gona le fa. Go le go ntse le kae ngwa gotlhe. Go go editse. Hey, wena. Amanyana ka diputso. O ikeditse magistrate. Ka re ke mangwano ene wa ya la tsitse modumo faka. Ke nna Samkele. Hey, putsai go ga tso tsamaya fa. Samkele wa go kae le gone o batla mfa. Mamzeke long story. Hey, tso tsamaya lo stira ma se. Tsena mo ntlong ke batla o tla sentle go la fina gala.
o ile gape tswa monna ka mogela yo skapsele sa batho bana tswa monna ka mogela yo bona fere ka nne go utlwetse mabare bara o itse papa go ngwana ke mang o ne gone wa mitse papa go ngwana we abuti ke re se mo dilo tse di sa go bateng o tlo lo botsa ka dilo tse di sa go bateng o plana go etsa abortion no ya abuti mpatla mmara pila nka go sala wa itseela nna irile ke go bolelela ke go setse go morago wa go yana bona no yana ke be ke kgone go tlhokomela bo ngwana o ya ka tšhelete ya di-drugs nke be ke go jisa pila ke go tlhokomela o ja pila o sa fifeng ke mo tseleng ya nna ke go tshwara monate a sleeping sa rona bana bona fedile yang expirile sleeping sa rona Yo, Doreni. Hey, Doreni ni siku. Ndakunzwai baba. Ndakunzwai sikuru wangu. Yo, kudire masimba baba. Kudire masimba sikuru wangu na mbuya. Ukona matausi. Stivofu barukuya baba. Kudire masimba shosho kanaka. Kudire masimba kawanda baba. Shosho kanaka. Andidano distriba. Suda udistriba itachirumba chakanaka. Chamitra shamunoda mapawa na sukwanda. Tuda yunoshanda baba. Nasikuru miemerere. Sikuru chita basa racho manji. Yo! Ndamuzwa baba, ndamuzwa. Chabasa renyu mbuya, chabasa renyu nasikuru. Varikuuya vanhu vanawe chichima ngechichimo chivashande zvakanaka. Vatenge dzimba nemota. Zvakanaka baba, zvakanaka. Ndamuzwa. ke enyanong re thusane o ka re lebetse tsela o faletse motho o sa bua yalo e jogile o itse tsela mo sejo ande go gabe ilong komana wait go ska bua yalo tlhomo ska bua yalo ande nako ya tsama go gabe ilong komana tlhomo ke lebeletse ya la bona ya lebeletse go nna ke batlo sa no yeno go bala kae yano go bala kae go bala kae le go tsa le mone o itsang gona le diphologolo o itsang gona le diphologolo ke eng kanti wena ke eng kanti o itsang gona le diphologolo o itsang kanti mon o itsang go gore mon ke eng kanti nagana fela tlham magalo ena brano rile o itsetse lo bona le cheeseboy ka fa ya lla jo o se kan pitsa ka dinala cheeseboy wa idima mo pitsa ka ke le wa wa bona jwa re bone le tsela ke a re bone le ka se amone le ka se lo na ka le tshwara motho la bona tsela ke ye bana tsela ke ma o rile o itsitsela tlo na mona wena mone papa le ha re tla le wena e mona no wena ba re na wena itse re na wena re tlo go rapela ha re tla le wena ke eng kana e mona le na ba re rile o itsitsela tlhamona monyane gona go etsa yanyane na mo thaka le tshwara motho le ka nna la va la jo go bonkise gae no go bonkise gae monna ka go tshwara motho go bonkise gae monna ka go tshwara motho go bonkise
batla Itsa. Nga di ntse mo o se bone ga tingma le thabo. jo ke se ke mono wena o ise bone brain jo Ka ntitla mo tse ke ba feleletse le mafama. Thabo sa le bile thabe mo isi ba bo. ba veile le boma Ke le thabo brain le pabalo. monna bafana ba kana papage wa matla kana jo se ga se wa bona no yana ke nako monna wa matla jo Mona ke ga isi ba bone ke menne ke tlo botsa wena go damage. Mona what to what if what if what if ba tsene le mo go thabeng go tsagala dio tse dintsi jo ga go ba batla before go tsagala dio tse mo dintsi ba tsene le ai Mona tsantse go change diaparo senyana mona mama mpolang. Leswago kana swago ga tomplisa re. a re ye monna bafana ba tlamene re ba batle o itsang ba go betse go ba leng teng monna Jo maybe ba go betse ke. Ana bofte ba go bala wesa ba tsena ka. monna ka fa monna bafana ba ile thabeng kana go thabeng monna go na le dilo tse dintsi jo jo monna Mona go make sure mona. Wa re o tswa tlhaganyana Mauleng. o sa mpitsela le wena o tlileng fa mapila ngwanaka o se ka ba nthaga ngwana le moshimanyana wa go nkgamashila Mama ntse serious. re tla reng ka tsa lona dikei ga le tshabedile wena boeboe wa re mmago ke mang Mama. Ne ba re ke sugar mama ya mosimane ba reng ke ma1000. So le nna fetso ntsala a ba tlala le motse. ga o re ma1000 o bua ka Richard Ya ene o Richard Mokwena. Le go ana mo tseditse ka Na go fa go etsagalang pila o. rakgadi ya go ko Olivia Via ke mana. Richard lo via ke mang o ba itse yang wena. Ntse nna le ntse itse mo machine mo ntseng ya. Ke bua le nang ka gale. Ke bua le nang ka bo Richard le bo via ke mang. Godman la ka. Awe. A ile wa khona o tla fa go stare. Obvious ke re ke ketlenyana da. A Godman la go itse go tsagala. A ke itse Nna tharabolentse ke go share ka eno mo di WhatsApp di Facebook gore Godman la tsampe re meet wa ntlha a dintsa. Godman la ka wa itse ngamla. Ikira ma 1000. Ya since anga ile gore ke tlo cheka go tinya ga ra e joe. O skipile ka so ntha lo ga. Ke a utlwa. So ya no a ke itse ke tla bua ka no pangelo gore a mo wena. So a fedi gore jo tshwere ke go tia so a kitsa rona wa itsengwe le seng man. O bua ka sekia sa ma1000. No ntse go ke tla mo wena go tla khono se mpakanyetsa then re khono tswa da mpontshe go bla makae pila wa ntse go nshap. Vela. Nja ma1000 ka itse re ke go ga go tlase go ene sekia sa ke nna ke tshwere. Mose re o itse re. A gore ke tla mo wena nka da ki ya bona ke khono ile Spanish kwa ene la mo cheke go tla gala wa ntse go ke bla meda cause na chiftile ka. O jiftile ka se. O chiftile ka se mata ka nna sha re tsele le tselo wa itse be se re ite ke re wa itse. Nja ma1000 obvious na re ke ile fa. Ke big house engwe re lo ena o ka e bona ne. O ka tsena fela mo gare go na le dilo tse dingwe tsa re lo ena para fela fa ena ya spendile sa ka ya. Man la ya no go tla go etsa ka pele khono mpontsha go man la cause nna ke tsisile bro wa ntshelo ga. Na go tla revive fela ka da ke khono bona go etsa galang. Ya ska wa ra nja ka nna ke free nga nna ka fela wena go bontsha gore big house ya damane intsing yang wa bo cause damane fela vale na spendile za ka engwe lo ena no tlo bona ra fela fa Mpotsana re gore mana o ra gore ke mo jojo da. Emona big house engwe ya re lo ena go ka tsena fela go bone o tswa ka ntlongela batho ba tlo re ya o leng ka molla lo ena. Go tumela go tla go mpontsha ke go gona bona gore go tsagala ke move in like maybe ka today ke bona go tsagala ne ai o ska wa ra wetsi dintsha re ska senya nako wa bo e re ke velo ena go bontsha gore o etsagalang ka da maybe ne ke tsamaya go Sawa, tumela jaaka. a go tlhela
Entate kopano. Are yem. Apa di nona kali tadi yuna mawe lente wala tseng since o tsamile o sa nkarabe ke batla dikarabo tsaka e wena wa re ga go ke mang Matauze. wena o ma Samke. wa mitsi mmago ka ga ipotse di sa feleng nkarabe go etsagalang go mosadi yo go tlogetseng kwa tlhatlhaganyane ke nna